My people, how una dey? I salute una according to una time o, depending on when una tanda dey listen to us. I welcome you to this ogbongolistic time with another ogbonge information. My people, my people, this one, hey, I don't know how I go do this one o, because this one, e dey funny, very funny thing. My people, una don hear information wey dey reach us be say Queen May come say im wake up from sleep. Say the kind dream wey im get, im no too understand am. And na siesta o, na im she just, no be night this dream o. Na just say im come back, say make im take a nap. As im come wake up from that dream, im no understand. Na im come say make im enter church. Come enter im parish. As im enter im parish, my people, e get some intercessors wey been dey pray for am. That time wey so many things dey waka kurugede for her life, like say Kambele kpai, six other things, so many things happen. So she just was not happy. Na im this man, very matured, charismatic man in their parish, intercessor for that matter. They say the man belong to the deliverance ministry. Na im the man come call am, say make him come. Say e don tey since wey they never see am. E be like say work, say the work dey hold am too much. Say yes. Na im the man come tell am say that he had a revelation about her last night, and that he prayed because that he remembered am, pray for am, come had that serious revelation about her. So my people, no be small thing o, because you know say Queen May na very staunch Catholic, and e no dey miss im programs, irrespective of the fact that im dey busy, very busy for work, but e no dey miss im program. So the guy don dey tell am say im dey dream, say e come see that woman wey dey stay with im husband. Say the woman come appear for Queen May. Say that woman don dey tey. E come ask Queen May say whether there is any issue about it, that mansion, that house where im dey stay, whether there is any context. Say e get one woman wey dey lay claim on the house, one witch woman. Say the more the woman dey lay claim, the more a young boy dey come out, dey tell the woman say the woman no fit lay any claim because the woman no dey in existence when that building was built. So that the young boy was challenging the woman so seriously that the thing come dey surprise am, say, "Who be this boy wey dey challenge this woman like this?" And funny enough, say the woman no fit do anything o. As the boy dey challenge am, na so the woman go do every, no matter wetin im do, the boy go tell am say, "See, no matter wetin you do, you no know this house, na we know, and you no go near this house." So according to wetin let us know, he say the revelation be say as the woman just dey come, the woman dey come, e wan enter the building. Na im the boy appear, and as soon as the boy appear, fire appear everywhere. Fire come dey, e come be like say fire become a fence around that building. Na im the lady come shout because e no fit enter. The fence of that house come turn into fire. The roof of the house turn into fire. The compound, there were rays of fire everywhere. Na im the woman no fit go anywhere. Come shout. Come shout. As im shout, e get one incantation wey the woman do. Na im native doctor appear. According to wetin this man dey tell Queen May o, Queen May just sit down dey look am. He say the native doctor, one man, one old ancient man wey dey like native doctor come appear. Come tell am say, "Oya." He come carry something like a calabash, hand over to the woman. Tell the woman say, "This boy is very strong, and you cannot defeat this boy unless you spray this calabash, this thing wey dey inside this calabash, for seven times." Say if you spray am seven times, say the boy go disappear and the fire go disappear, then she can enter and do whatever she wants to do inside the house. Na im the woman come collect the calabash, come spray the thing once, spray the thing twice. According to wetin the man tell am to do, e dey count until e reach the sixth time. So at the seventh time, na im the woman do one incantation and spray the thing. Instead of the everybody say the man say im dey look say make the boy come disappear. Say instead of that boy to disappear, say the boy push the fire to the woman. Say both the woman o, the man wey give am the calabash o, both the calabash o, and the fire come burnt them, all of them. Na im all of them disappear, run away. Say the boy come say something wey make am dey very scared. Say the boy said, "I told you that the more you continue to attack my mother in this house, the more you will kpai." Say na wetin the boy talk. The man say he come wake up from sleep. Say he no understand that dream. Say he begin dey pray for her. Dey pray. Dey go to the spirit around the house as they used to come and pray that time. They used to pray. They now pray. Dey pray. Say him go round the house spiritually while he dey in room. Just dey visualize the house, dey visualize everywhere. He come pray for Queen May. Come say he go try to see her at the end of the program today, so that he go tell her or call her, say make him use holy water, go round the house and pray and sprinkle holy water there, so that everything wey the enemy dey do there, say e go stop. My people, na Royal Queen May come tell am say, na wetin carry am come this church this evening now be say, the kind of revelation wey him get this night, this afternoon, say no be small thing o. Say him just wake up from sleep now, he no understand. Say somebody dey pursue am, dey pursue am, dey pursue am, dey pursue am. Say why the person dey pursue am? He come stand, he come see him son wey kpai. Na him son come tell am say, "Mommy, why are you running? Stop. Yeah, he can't do you anything." So as him stop and turn back, say he come see that woman wey dey stay with him husband. The woman wey him leave him husband for. Na him the woman come carry something, stab am, na him son block, collect that thing, stab the woman, and the woman go back. Na him wake up, say, "Hey." Say him, she wey dey here o, say she no dey pursue anybody o. But anybody wey dey pursue am, say the person go kpai where the person dey pursue am o. Say all the while, they say the husband, her husband, na him better for them. Na him leave the husband for them o. As him leave the husband for them, he no dey drag with anybody or drag anybody with am. He just leave them o, say make them enjoy their life. Make them enjoy their life o, stay on their own o, leave am make him stay on her own, because she no get strength to drag with anybody, because when she discover say two of them dey diabolic, say two of them don dey go juju, dey do things, say him come comot for them. Say this one wey this kind things don dey happen like this, he no dey o. Na him make him say make him come table am at the feet of Jesus at the Blessed Sacrament o. Then now seek the intercession of our Mother Mary o, make dem help am so that God go protect am. Say that mansion na him mansion, nobody go fit pursue am there. Say no, with all the things wey he don pass through there, say he no go fit live there. Lie lie. Say no matter wetin they do, he no go leave that mansion. Na him the man tell am say na fear they wan put for her body. Say make she take control, because that place belong to am. Make him no run leave am for anybody. My people, no be small thing o. Wetin happen be say Juju Austin, hey, still dey struggle hard to make sure say him push our Royal Queen May out of the mansion, so that our Royal Queen May go leave that mansion, then she and Yul Edochie go come possess the mansion. My people, e dey possible? No now. E no dey possible. E no dey possible because Judy Austin no dey in the picture when Queen May suffer, carry water for head, build that mansion. How now wey she go think say she go come use her diabolical power come push out the person wey suffer, build the house, say the person no go enjoy the house and she go come stay there? E no dey possible now. All of us here know say na that mansion be the one of the things wey make Judy Austin wan marry Yul Edochie. Everybody know now. Wey make am come destroy Yul Edochie marriage, people know now. If you say you no know, na lie now, you know. Because Judy Austin don sit down, imagine how he go come possess the mansion. You know say na Yul Edochie na him cause all this problem, because that time wey he know say our Royal Queen May dey busy with work, he dey busy with the shop. That time wey the shop dey expand and things dey work out, everything dey grow. Na him Queen May go dey for shop from morning till night. Yul Edochie go leave location, carry Juju Austin enter house in the afternoon. Say make they come take lunch. They go come finish take lunch. They go also do kerewa lunch. So they go just eat the lunch food, also do the lunch kerewa. Right in the house, Yul Edochie go carry Judy Austin, go show am every part of the mansion. Na him make Judy Austin come be like say him know everything wey dey that mansion, come begin dey desire the mansion more than the people wey get the mansion. That is why right now, my people, Judy Austin dey desire the mansion like any other thing. E no dey even plan say make him and Yul Edochie build any other house. Na that mansion, na there im mind dey. Na im make im dey do everything possible, both spiritual and physical, to make sure say im push our royal Queen May out and take over the mansion. But the thing, e never work out for am. Judy Austin now, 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 e don begin dey visit the mansion for spiritual o. As im dey visit am for physical, e no work. E don begin dey come spiritual. Na spiritual visit na im dey do right now. And thank God say as im kpai Kambele, im think say as Kambele kpai, say they don remove am, nothing go happen. But e no know say Kambele don become gidigba, stand for the mansion. E don talk am many times, allegedly, say im no go stay that place, any of im pikin, any of im siblings or im mama come join am that place. Say laye laye, nobody go come join am. Say anybody wey wan push any other person underground, that person wey wan push, na im go go underground. And according to wetin they let us know, allegedly also, they say that thing wey happen, according to wetin the man dey tell the Queen May, say that person, that fire wey that boy throw to am, nobody receive that kind fire spiritually o, wey dey survive am. Say that woman wey dey do that thing, if e no repent very soon, say e fit go underground like that boy wey push am, wey throw that thing for am o. Because the boy na very well with all amount of anger and pain, na im use throw that thing give Judy Austin. So right now, right now, my people, Judy Austin don dey try to possess the mansion spiritually, so that she go possess am spiritually, e go manifest in the physical. That one day Queen May go stand up, pack im things from that mansion, come comot from the mansion because of the things wey she no fit explain, wey she dey see for the mansion. She go just carry everything, comot from the mansion. Then Yul Edochie quietly with Judy Austin go come enter, possess the mansion, because that's all their mind had been, is that mansion. So my people, na so una see am. Thank God for our royal Queen May being consistent with God and working with God. And God has been fighting her battle in any day, both night, day, and morning. Every day wey she dey waka dey comot, na only God na im dey fight her battle. But make I tell you too, make I tell una this. Judy Austin and Yul Edochie, one day, one day, one day, they go regret all these things, because the more they fight, the more they lose, and the more they stay stagnated. Because the more you fight person wey no do you anything, the more you no go get anything. Na im make right now, right now, my people, even to eat, na im be problem for their house. Sapa, e don bail up them. Na beg beg, na im they dey use dey survive. And how can at this age of 43 years and Judy Austin being so healthy and strong, without any disability and without any sickness, no go fit waka, walk and get something, use and train dem pikin dem? But only to dey beg beg. Until they beg, they no go get money. Unless they beg, that's the only time they will get money to eat. My people, no be small thing o. They don begin dey fail, and na so they go continue to fail, because our royal Queen May stand gidigba with God. The fire of the Holy Ghost will continue to protect our Queen May, and the spirit of im son wey kpai and make am pain and pain am go still dey dey there, dey speak for am, because all the people wey plan kpai that boy, they no go dey at rest until they follow am. All the people wey their hand dey in the kpaying of Kambele, all of them go follow enter, because they no go push am underground come dey here. All of them go also fall and enter underground. As the boy fall, enter underground, so them also go still fall by themselves and enter underground. My people, no be small thing o. You see, when we think say everything don finish, na im we go see say there are those wey we never see. And they don dey talk am say too much of everything o, e no good at all. E no good. Na im make right now we dey condemn all these actions wey Judy Austin dey take. Okay, na im be the confidence wey Judy Austin take now, because they don already get Yul Edochie back. You know say as at last week and last 2 weeks, Yul Edochie no dey discuss with am. Yul Edochie even leave im house, come go Asaba, go dey find, dey hustle, dey find where e go do work, get money, so that e go settle some bills wey im get before they carry that native doctor allegedly go Asaba, go meet am there, go do all the things wey dem do. They come catch am back after im drink that water wey dem give am. They now begin dey dance those kerewa kerewa dance. wey Yul Edochie and Judy Austin we dey celebrate 1.5 million 24 hours view on Facebook wey dey demonetize, wey no dey pay them any money, wey Yul Edochie no dey even understand. Say the kind of bad luck, bad luck wey Judy Austin dey give am, e no dey even lease him head. Remember say na near success syndrome, near success syndrome na him dey see since Judy Austin come in life. Everything go be like say e wan work out. Look at the contract wey Christabel for give am, the thing come Africa, nothing work out. Look at the 1.5 million wey him dey celebrate 1 month, 1 million view. Now e don reach 1.5 million in 24 hours. They don demonetize the page. The money wey you for get here now, that one no dey. You see, all these things na wetin you for sit down think say why these things are happening at this time. Is it what, what is it? But you no dey think. The only thing wey him dey do be say just dey do hal hal. Follow woman dey talk, "Na bada gomba, na bada gomba." Ofu onye nyere ọra. Well, I don't know what Yul Edochie is thinking because he don talk am before, say him dey like maybe make people dey talk about am. Say the thing dey give am blood, e dey give am joy. Well, this person wey everybody dey talk about say e no good, and the person say the thing dey give am joy. Me wey dey here, I dey surprise o how people go dey cast you, the thing come dey give you joy. Me, I never understand that kind thing o. But people, e dey sha. People dey o, people dey do something o. My people, na so the gist reach us o. I say make I torchlight am with una. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, we say una well done o, una welcome. My people, make una have a nice day. Bye.